Vizigia 7 Mais ho Ministériu Interiór realiza serimónia asina akordu atu servisu hamutuk iha área prevene konflitu, kria pás, no mós iha área edukasaun sívika. Serimónia asinatura mou ne'e realiza iha edifísiu Sekretariadu Vizigia 7 Mais, kinta-feira, loron 28 fulan Dezembru tinan ne'e. Sekretáriu Jerál Vizigia 7 Mais, Helder da Costa, esplika, objetivu husi asina MOU entre Vizigia 7 Mais ho Ministériu Interiór ne'e, servisu hamutuk, tun ba baze, halo prevensaun konflitu, no promove pás, nune'e bele dada investidór sira mai rai-laran. No parte rua ne'e sei forma ekipa konjunta ida, hodi halo atividade hanesan edukasaun sívika, no atividade desportiva ba joven sira, hodi kria pás iha rai-laran. Serimónia ne'e engloba atividade tolu. Primeiru, ita asina MOU ba tinan 5, para tinan-tinan ita tun ba baze, ko'alia ho ita-nia maluk sira para halo prevensaun de konflitu, i kada konflitu ruma ita halo rezolusaun de konflitu, ita buka para atu promove pás, kuandu ne'e rai hakmatek, bele dada investidór sira bele tama mai iha rai-laran. Segundu, atu halo edukasaun sívika, sei forma ekipa konjunta ida, husi interministeriál, ne'ebé lidera husi Ministériu Interiór, i Vizigia 7 Mais sei partisipa, i nune'e ita hamutuk ho deputadu sira, ho sosiedade sivíl, ho maluk sira, hamutuk ita bele promove atividade desportiva, Youth for Sport, ba joven sira, hodi nune'e maluk sira husi mídia mós bele halo kobertura, ita sei servisu ho Ministériu Juventude, Desportu, ho entidade sira, hodi nune'e hamutuk ita bele promove pás, hakmatek, no trankuilidade iha rai-laran. Ida-ne'e objetivu prinsipál eventu ida ohin ne'e. Portantu, Ministériu Interiór, Francisco da Costa Guterres hatete, Vizigia 7 Mais hanesan organizasaun internasionál ne'ebé barak liu servisu iha área promove pás, liuliu iha país ne'ebé envolve konflitu. Oportunidade importante tebes. Tanba Vizigia 7 Mais organizasaun internasionál ida ne'ebé maka servisu barak liu atu promove pás iha mundu. Liuliu iha país ne'ebé maka envolve postu konflitu, país sira ne'ebé konflitu. Ho esperiénsia ne'ebé Vizigia 7 Mais iha ne'e, Ministériu Interiór hakarak mós atu husu ba Vizigia 7 Mais bele fó nia esperiénsia no ajuda Ministériu Interiór para bele hala'o servisu iha kraik para atu promove pás iha ne'ebá. Tanba iha nonu governu ne'e, prioridade ida maka ami, iha nonu governu tau i fó relatóriu mai Ministériu Interiór, maka oinsá atu promove pás iha komunidade nia leet. Depois katak pás iha aldeia, pás iha baze. Para atu nune'e bele impulsiona, bele motiva dezenvolvimentu, insentiva dezenvolvimentu nasionál, dezenvolvimentu ekonómiku. No serimónia ne'e partisipa husi Diretór Jerál, Diretór Nasionál, asesór, veteranu sira, funsionáriu Ministériu Interiór, inklui estrutura Vizigia 7 Mais. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.